Mandi ka Lubuak Mandalian, mandi ka Lubuak Mandalian, udang disangko tali-tali, udang disangko tali-tali. Mak Ipin! Oh, Mak Ipin! Mak Ipin! Ngara? Ngara? Hei! Ang, anak indak baradaik ang, sudah masuak indak baco assalamualaikum. Ngecek indak balamaik ang. Alah, jamak ang ko. Iyo, Mak, ndak baradaik tu, ndak baradaik dah, Mak, dah. Ndak baradaik badan, Jang. Ko rokok marang nang mingko malam, Mak. Baru kanakan memang, Mak. Kalau kalah mingko, lagu den siapa, Mak? Alamak, aduh, sih, Mak, Mak. Kasih kanakan. Iyo, Mak. Kenapa kau? Wah, miluan jalan kesepuan buang, ah. Oh, jalan tuo dah, yo. Ayang, ah. Apak juran buruak, ah, pelok, aduh, alah. Sepuan buang, ah, woi, le, Jang. Aduh, juran rancak rumah, banyak rumah juran rancak, ah. Tak baradaik siti alah, Jang. Tapi kanakan amak. Kalau baradaik kan ragu lah mak siapa dek miko. Ah, iya, iya, lupo deh. Lah, minta jo mak. Manciang ko, Jang. Samo manciang nak jadi dah. Kalau pendek jo ranang, ciparuik jo cimpoa nan tangkek dah nyo. Tapi kalau panjang, lambau jo kariang tangkek dah sakali angkek tu. Amak nan gilo. Mangang lah. Takana andil, Mak. Kau takana andil, ang? Pendek je lah, Mak. Danga, dang, deh. Dulu, bukan joran den nan pendek, dang. Tapi nasib den tu nan buruak. Jadi, Mak, baa caro manyang joran tu, Mak? Bia ndak buruak mode ande tu bini den, Mak. Angan lembek stik ande. Karih nak ngecek. Joran tu lai jaleh, Jang. Ang cari karajo, banyak pitih ang, itu nan joran nan panjang tu den tu. Kalau sangko den joran nan panjang tu. Tak ang baa ko. Tak ang kida. Tarik ka manciang cek lu ah. Manciang amak ko. Salabik ko ujan ah, badai tu lai. Ujan-ujan tu nan laso manciang, Diang. Mati mak ditembak patuih ko, Mak. Salabik ko ujan, badai tu lai tu ah. Dak do mamak den mode iko-iko lai do, Mak, yang bilang mode mak ko. Aden nan lah tagak ni ndak bisa doh. Aden kalau manciang tu yo manciang. Agak ande angke managah aden ndak bisa. Gadang aia tangah aia, Mak, manciang ah. Tangi-tangi ah, mau pinang yang tu lah. Aden ka manciang ko. Pinang lah, ka manciang ah. Eh, nah, nah. Buah siang. Ah, gaek ko, Mak. Salabik ko ari, sagadang ko aia, main manciang, nyanyi aia. Ready, go! Makan apo nah? Eh, makanlah, deh, gatuk ni saketek ko, ha. Ha. Makan umpan ko, ha, deh. Hei, gatuk ke lah, ha. Ha, ayo, manis, ayo. Deh, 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 deh. Capeklah gadang lah. Ha. Hai. Ayo mamak di nang rumah.